Roedd diwygiad Methodistaidd y 19fed ganrif yn fudiad crefyddol a chymdeithasol a newidiodd hanes Cymru. Bod ymneilltuwyr crefyddol wedi dod i'r golwg yn yr ail ganrif ar 15, roeddent yn nifer gymharol fach, gyda'r mwyafrif o bobl yn parhau i addoli yn eu heglwysi plwyf lleol. Ar ddydd Sul y blodau ym 1735, roedd athro ysgol ifanc o'r enw Hywel Harris yn gwrando ar y bregaeth yn eglwys y plwyf yn Halgarth, Sir Frycheiniog, ac o ganlyniad, dechreuodd ystyried o ddifri yr hyn yr oedd yn ei gredu. Yn dilyn wythnosau o frwydro ysbrydol, cafodd brofiad o'r newydd o drigaredd Duw, tra roedd yn derbyn y cymyn bendigaid. Teimlodd ei fod yn cael ei gymell i rannu ei brofiad gydag eraill, ac oherwydd nad oedd yn gallu pregethu y tu mewn i'r eglwys, dechreuodd siarad yn yr awyr agored. Ar un achlysur penodol, roedd yn gwneud hyn ym mynwent eglwys Talgarth, tra roedd myfyriwr meddygol ifanc yn gwrando arno. Penderfynodd y myfyriwr hwnnw roi'r gorau i'w astudiaethau a throi ei sylw at achub eneidiau. Ei enw oedd William Williams Pantycelyn. Yn y cyfamser, roedd y parch Griffith Jones yn dysgu pobl sut i ddarllen, mwyn ei galluogi i ddarllen y Beibl ei hunain a dysgu mwy am gariad Duw. Sefydlodd system newydd o ysgolion cylchynol, a oedd yn symud o blwyf i blwyf bob 3 mis ledled Cymru. Dysgent sgiliau darllen i broni hanner poblogaeth y wlad. Cafodd pregethu Griffith Jones ddylanwad mawr ar clerigwr ifanc arall yn Eglwys Loegr, sef Daniel Rowland o Langeitho yn Sir Geredigion. Chwaraeodd Griffith Jones ran allweddol mewn dod â Hywel Harris a Daniel Rowland at ei gilydd, ac roedd ei cyfarfod ym 1737 yn drobwynt yn y deffroad ysbrydol newydd a oedd yn teinu fel tân ar draws Cymru. Tua'r un pryd, roedd deffroad ysbrydol tebyg yn digwydd yn Lloegr. Ffurfiodd John Wesley, ei frawd Charles, George Whitfield a rhai o'i ffrindiau glwb sanctaidd ym Mhrifysgol Rhydychen. Roeddent yn drefnus iawn yn eu hastudiaethau o'r Beibl, ei gweddiau a'i hunan-ddisgyblaeth, a chawsant ei galw'n drefnyddion neu'n fethodistiaid. Roedd y brodyr Wesley yn credu bod iachawdwriaeth yn agored i bawb, ond roedd y Methodistiaid yng Nghymru yn ddilynwyr y diwynydd o'r 11fed ganrif ar 15, John Calvin. Rhoddodd Calvin bwyslais ar sofraniaeth lwyr Duw, gan ddysgu bod iachawdwriaeth trwy ras Duw wedi ei chyfyngu i'r etholedig rai a oedd wedi ei dewis ers bore oes. Daeth Harris, Rowland a Williams yn arweinwyr y mudiad yng Nghymru, gan bregethu a dysgu y cannoedd y bobl a deithiodd o bell ac agos i'w wrando arnynt. Hywel Harris oedd y trefnydd, yr un a gasglodd y dilynwyr ynghyd mewn grwpiau neu seiadau. Daniel Rowland Llangeitho oedd pregethwr a diwynydd y mudiad, a William Williams oedd bia'r gân, gyda'i emynau enwog yn rhoi llais i'r bobl fynegu eu profiadau ysbrydol mewn gair a chan. Wrth i'r mudiad dyfu, dechreuodd y seiadau gyfarfod mewn cartrefi, tafarndau ac yn y pen draw mewn tai cyfarfod, neu yn hytrach tai pregethu. Ym Mhlwyf Llywel ar y ffin gyda phlwyf Llandeilor Fan, Sir Frycheiniog, dechreuodd grŵp o fethodistiaid ddod ynghyd yn fferm BEILI D, yn fwy na thebyg mewn ysgubor yno. Roedd Mary, gwraig y tir feddiannwr lleol, David Watkins Aberllech, yn gyfaill oes William Williams, ac felly gosododd Mr Watkins y tir a thu cwrdd BEILI D i'r ymddiriedolwyr ar brydles o 999 o flynyddoedd o hyd am swllt y flwyddyn. Yn ei ewyllus, yr eitem gyntaf a enwyr yw fferm BEILI D, a adawodd i'w wraig. Codwyd y capel sydd i'w gweld yno erbyn heddiw ym 1858. Adeiladwyd y capel ar y cynllun Mir Hir, a oedd hen wedi ennill ei blwyf, gyda 2 ddrws a 2 ffenest ar y Mir Hir blaen, gyda phwlpid yn y canol yn wynebu'r seddau. Nod y cynllun hwn oedd sicrhau bod y pregethwr yn gallu cyfathrebu'n effeithiol a'i gynulleidfa,
gyda'r ddwy ffenest y naill ochr yn rhoi golau iddo. Roedd blaenoriaid y capel yn eistedd yn y set fawr o dan y pwlpid, gyda gweddill y gynulleidfa yn eistedd naill llai ar y meinciau neu ar y seddau. Seddau blwch oedd yr rhain, gydag ochrau a chefnau panelog i atal drafftiau. Roeddent wedi i gosod allan yn syml, gyda 2 eil yn rhannu'r rhesi canol oddi wrth y rhesi ochr. Gosodwyd stof crwban yng nghanol y capel i'w gynhesu. Daeth BEILI D yn ganolbwynt y gymuned, yn adnabyddus am ei eisteddfodau, a oedd yn denu pobl o bell ac agos. Roedd y Methodistiaid yn pwysleisio profiad ysbrydol personol, a rhoddwyd mynegiant i hyn drwy ganu ymynau, llafar ganu ac adrodd darnau o'r Beibl yn y gymanfa bwnc. Cafodd y cwbl ei borthu gan bregethu bywiog, a oedd yn apelio at galon yr unigolyn. Ymwahanodd y Methodistiaid Calfinaidd yng Nghymru oddi wrth Eglwys Loegr ym 1811. Parhaodd yr enwad i dyfu ar hyd y 4eg ganrif ar 15 i ddod yr enwad anghyffurfiol mwyaf yng Nghymru, gyda dros 1,200 o gapeli a 160,000 o aelodau. Erbyn heddiw, mae'r enwad yn cael ei adnabod fel Eglwys Presbyteraidd Cymru. Daeth cynulleidfa at ei gilydd i addoli'n rheolaidd yng nghapel BEILI D hyd at 2009, pan geiwyd y capel, a ddaeth yn un o gapeli ymddiriedolaeth Addoldau Cymru. Yn ystod yr 20fed ganrif, daeth newidiadau mawr i fyd y capeli yng Nghymru, ond mae ei hetifeddiaeth yn gyfrifol am lunio sylfaen diwylliant y Gymru sydd ohoni heddiw.